nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar seulaweuet dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe ateueh di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, mudah-mudahan beliau juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gurée geutanyoe bersama Teungku Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông Kota Saih nyoe, beserta dengan jajaran hukum beliau. Lôn tuan lakée meuáh Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu mengingat watée tanyoe ka jula, tapi tanpa mengurangi rasa kemuliaan daripada lôn tuan sedikit pun yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati, dan juga kepada ketua pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang sangat lôn tuan hormati, dan juga kepada Bapak Camat yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe yang lôn tuan hormati, Bapak Ketua LPTQ se-Kecamatan Seunagan, Kabupaten yang ka hadir di teungoh-teungoh geutanyoe yang sangat lôn tuan hormati, dan juga kepada gurée-gurée lôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Dan kepada bapak-bapak keuchik, gampông-gampông tetangga yang ka hadir, yang lôn tuan hormati, kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang yang ka hadir malam nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada gurée, teungku moderator acara yang ka geuhôi lôn tuan untuk dong dikeue bapak ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan bulan Ramadan, puasa, nuzulul Quran, atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb dengan hal nyan ibu bapak di dalam bumoe nyoe, dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang insya Allah di ateueh akan lôn tuan sampaikan ubena alume yang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadinya seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh, pat na keusilapan dan keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk, kadang silap lidah lôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang na lôn tuan, jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe, jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Yang kedua, anyoe ibu bapak, lôn u gampông Saih nyoe, nyoe keuh nyoe phon sigoe. Nyoe phon kadang malam nyoe keuneuk lheueh. Oke nya, kadang. Jadi, aléh kadang na penyampaian lôn tuan keu ibu bapak sebalik daripada nyang ka ibu bapak teupeue. Umpama meunoe, lôn peugah inoe teuk jeuet, nyang ibu bapak deungoe bak majelis taklim han jeuet. Atau nyang lôn sampaikan inoe teuk han jeuet, nyang ibu bapak deungoe bak gurée-gurée di gampông inoe jeuet. Nyoe ka meulawan lagée nyoe teuk, ya. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk ibu bapak, neutulông peusahé lom bak gurée-gurée tanyoe nyang na di gampông nyoe. Tanyoe inoe na Teungku Imum, ada guru-guru kita yang lain, abu-abu kita. Kalau geukheun lé gobnyan teuk kon lagée nyan, lagée nyoe nyang beutôi. Harapan ulôn malam nyoe ibu bapak, neucok ata gobnyan, neutinggai ata ulôn. Karena beliau-beliau nyoe leubeh raséh, leubeh alim, leubeh mengerti syariat ketimbang ulôn tuan. Kon jeuet meunan? Alhamdulillah. Nyoe ka, nyoe ka mulai tu. Jangan apa-apa ni. Nyoe poh 12 bèk na di manusia nyoe. Beutabi tawoe mandum. Puasa-puasa le mantong tinggai rumoh. Dan sebahagian daripada keistimewaan geutanyoe umat Nabi Muhammad nyoe Allah berikan dua hadiah. Di sebahagian daripada hadiah-hadiah yang Allah berikan kepada kita umat Nabi Muhammad yang tak pernah Allah berikan kepada umat Nabi yang lain, nyoe ibu bapak, ada dua hal. Bahkan dua hadiah nyoe ibu bapak lôn tuan bandum, Allah di dalam hadis qudsinya pernah berfirman kepada Nabi Musa. Geukheun meunoe lé Allah Taala, "Ya Musa, inni a'taitu ummatan Muhammadin nuraini." Ya Musa, inni a'taitu Muhammadan, inni a'taitu, Ulôn lôn jok dua boh cahaya kepada umat Nabi Muhammad, kai la yadurrahum dzulmatani, yang dua boh cahaya nyoe mampu menerangi dan menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Ya, inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini. Dua boh cahaya nyang lôn jok keu umat Muhammad, yang di mana dua boh cahaya nyoe, kakak ibu, geukheun lé Allah Taala bak Nabi Musa, mampu menyelamatkan mereka di dua kegelapan. Geutanyong lé Nabi Musa watée nyan, "Ma nurani ya Rabb? Apa dua cahaya yang Engkau berikan kepada umat Muhammad tak Kau berikan kepada umat yang lain?" Nurul Ramadan wa nurul Quran. Dua. Cahaya Ramadan dan cahaya Al-Quran. Yang dua. Bandua na bak tanyoe. Ma dzulmatani ya Rabb? Apa dua kegelapan yang di mana di kegelapan itu dua cahaya tadi mampu menerangi mereka? Geujaweueb lé Allah watée nyan bak Nabi Musa, "Dzulmatul qabri wa dzulmatul yaumal qiyamati." Dua. Dua boh kegelapan nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum. Gelapnya di alam barzakh, gelapnya nanti di alam akhirat. Yang mau ataupun tidak, rela ataupun terpaksa abang, yang tanyoe pasti akan menemui dua kegelapan ini nantinya. Adak beuteuga tanyoe, adak tanyoe malée, adak tanyoe hana jeuet sapeue, yang dua kegelapan ini tak memandang bulu, pasti kita akan menjumpainya. Jadi, dua cahaya ka geupeusiap lé Allah untuk tanyoe supaya seulamat di dua kegelapan nyoe. Cahaya Ramadan, cahaya Al-Quran, yang di mana nanti mampu menerangi, menjadi lampu bagi kita ketika sampai di alam barzakh dan di alam akhirah adanya. Jadi, alam barzakhnya, ibu bapak, seupôt. Teungku ka pernah kutamong, Teungku, nyoe ka kutamong, peubuet lé inoe dah. Kon man lagée nyan. Itu kan khabariyah daripada Allah diberitahukan kepada Nabi, Nabi diberitahukan kepada sahabat, sahabat diberitahukan kepada para alim ulama, alim ulama memberitahukannya kepada kita. Alam barzakh nyoe, ibu bapak, bék nyoe ulang-ulang dong, ulang-ulang kaji mantong biu. Bék teubayang tanyoe alam barzakh nyan teumpat tanom manyét nyan. Teumpat tanom manyét itu bukan alam barzakh, itu pintu untuk menuju ke alam barzakh. Inyan nyan mantong alam dunia. Kalau bak teumpat tanom manyét nyan berarti itu alam barzakh, urat rien di alam barzakh jih. Urat bau lam alam barzakh jih. Alam barzakh itu, ibu bapak, abang, itu adalah alam gaib yang lebih luas daripada alam dunia ini. Tempat berkumpulnya para roh yang pernah mampir di dalam jasad anak Adam berbentuk manusia kayak gini, ketika berpisah daripada jasad, tempat transitnya yaitu alam barzakh. Dari Nabi Adam sampai sekarang, para roh yang berpisah daripada tubuh kasar sekarang sedang transit berkumpul, yaitu di alam barzakh. Meunan. Jadi, ada bayang banyak kadang na sebagian lagée nyoe. Nyoe kon tabuka khilafiyah malam nyoe. Na sebahagian daripada tanyoe dan saudara tanyoe, kakak ibu, kadang enteuk na peugah tasiram kubu, meukeupeu tasiram kubu tuleueng, peue lagée nyan. Kemudian malaikat Mungkar Nangkir hana. Jih nyoe, tanyoe nyang peucaya na Mungkar Nangkir peucaya ju. Nyang hana patéh, hana patéh ju. Tanyoe nyang galak siram kubu, siram ju. Nyang han siram kubu, han ju. Nyang bék peuki-peuki. Nyang lapan, lapan ju. Nyang 20, 20 ju. Artinya ni, supaya aman. Kalau bak ibadah tanyoe tamupake, bak amalan lagèe nyoe tanyoe tameucang, nyang pok-pok jawoe syaitan. Nyang 20 peusalah nyang lapan, nyang lapan peusalah nyang 20, nyang khem soe, awak hana seumayang. Kan lagèe nyan. Jadi kiban cit damai, udép lagèe nyan jih. Nyang lapan ketika selesai lapan pulang, witir kita di rumah kalau han di masjid. Nyang 20 lanjut. Man 20 awak agak trép biu. Kik cit kik nyang laén. Nah ya, itu dia. Jadi, tanyoe nyoe ibu bapak na Mungkar Nangkir di alam barzakh. Tempat ditanyanya oleh Mungkar Nangkir nanti di alam barzakh itu pada roh, bukan pada jasad. Roh yang akan ditanya. Di ketika roh tak mampu menjawab, bak watèe nyan roh yang diazab, tubuh ikut merasakan. Kamu naik, tubuh ikut merasakan. Sama lagèe ibarat tanyoe lam lumpo, ibu bapak. Meulumpo ilét lé rimueng. Meulumpo ilét lé rimueng nyoe jambu deuh takalon. Tapi di taplueng bak jambu nyan, di taplueng bak rumoh nyan, rumoh nyan pih plueng. Rimueng toe aju-aju. Nyan watèe teungoh lagèe nyan, nyang jipilét lé rimueng nyang lumpo watèe nyan rawan tanyoe. Tapi bak tuboh watèe teumpat éh teurasa hék meunan. Teurasa ulu halang lé. Lagèe nyan cit. Geuhnyoe keu idéh. Di ketika seorang tidur, yang keluar rawannya. Di ketika seorang mati, yang keluar rohnya, nyawanya. Maka di ketika rawan meulumpo ilét lé rimueng, tubuh ikut merasakan. Di ketika roh diazab oleh malaikat, maka tubuh yang ada di alam kubur juga ikut merasakan. Na takalon-kalon berita kakak ibu, ya kan? Kadang-kadang na 3 jeuem 2 uroe baru pula, kemudian dikubalek, didapati mayat ketika itu sudah hancur lebur. Padahai meunyoe bak adat jih hana hanco nyang lagèe nyan. 2016 dulu pernah adik-adik, mungkin kadang na kalon-kalon bak HP, 2016 seorang anak SMA, 3 jam baru dikebumikan. Na peugah 6 jam baru dikebumikan, 6 jam. Orang tuanya tak puas dengan kematian anaknya, minta diotopsi. Pada watèe nyan digali kembali, didapati mayat anaknya ketika itu muka ka baliang-baliang. Mata ka siblah saho, rot babah jiteubiet darah, rot mata, rot geulinyueng. Ditanyakan ketika itu, "Apa amal umat anakmu ini? Peue peubuet jih keu lagèe nyoe teuhanco hi?" Watèe nyan nyang na jawaban dari orang tuanya apa? "Aneuk lôn tak pernah melakukan salat lima waktu." Nyan jeuet keu pelajaran bagi adik-adik lôn tuan. Bèk awak nyoe pike muda, awak nyoe hana maté. Hana yo malaikat nyang teuga nyoe. Betapa banyak teman-teman kita yang di bawah, di atas dan sebaya dengan kita telah lebih dulu kembali kepada Allah. Bagaimana nasib mereka sekarang? Maka persiapkan diri kalian, seumayang awak nyoe bèk tinggai. Hai nyan jih. Dah ya. Kemudian di alam barzakh nyan singoh watèe geuazab dapat bantu. Han, sama lagèe lam lumpo. Ai nyan tapula kon toto tunggu dan nama kon toto tunggu, ilôn na macik lôn nanti lôn lakèe bantu bak macik lôn. Hana bisa. Nafsi-nafsi. Sama lagèe lam lumpo. Lakoe nyoe bak binéh. Tanyoe inoe bak binéh nyoe. Tanyoe meulumpo ilét lé rimueng. Lakoe nyoe bisa bantu nyoe. Hai. Talakèe-lakèe tulông bak lakoe nyoe jih. Brr, gitu kau. Nyang meunan kau yue teumbai dah beutôi jih. Lagèe nyoe keuh deh. Lagèe nyan tu gambarannya. Makanya lagèe nyoe. Nyang peucaya, peucaya ju. Nyang hana, hana ju. Nyang hilang, hilang ju. Nyang hana, hana ju. Lagèe nyan jih. Dan hilang nyan kon tapeuleupie lam kubu. Nyan tafaul. Air di mana air ini mampu peuleupie ureueng nyang teungoh seuuem, maka ngon ie. Ie nyoe mampu jipeupuléh grah ureueng nyang teungoh grah, ngon ie. Kemudian air ini mampu, yaitu meringankan atau menghilangkan panas daripada badan, watèe tamanoe, maka ngon ie. Saqallahu sarahu, barrallahu musja'ahu, wa ja'ala jannata mustaqarrahu wa maswahu birahmatika ya arhamar rahimin. Tasiram kubu. Nyan doa jih. Nyang mak tanyoe, saqallahu saraha wa barrallahu musja'aha wa ja'ala jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Kan lagèe nyan? Lôn hana carông doa nyan kiban teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Teulaweuet pih hana gét paih, Teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana jeuet, Teungku. Bèk lé jak. Cit hana rencana. Ya kan? Jadi alam barzakh itu gelap. Yang akan menjadi penerang nanti siapa? Ramadan dan Al-Qur'an. Akhirat juga gelap. Yang akan menjadi penerang juga Al-Quran dan Ramadan. Ramadan nyoe, ibu bapak, geupeuwajéb bak tanyoe lé Allah berpuasa. Geupeuwajéb puasa bak tanyoe dan pahala dilipatgandakan oleh Allah. Yang di mana umat terdahulu bukan pada bulan Ramadan diwajibkan puasa. Umat Nabi Muhammad nyoe ubit-ubit, maka dilipatgandakan pahalanya. Meuulang kali lôn sampaikan, kalau tapeubandeng amal tanyoe umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi nyang dilèe, sungguh jauh panggang daripada api. Jiôh, awak nyoe dilèe na nyang 500 thôn ibadah, tanyoe cuma 30 tahun, nyang pih lhèe lak 15. Lhèe lak 15, wéh weueh 10, tinggai 5. Nyang keu 5 thôn, nyoe 5 thôn bagaimana caranya bisa mengungguli daripada amal ibadah umat yang terdahulu? Maka Allah titipkan Ramadan kepada kita. Ramadan yang penuh rahmat, Ramadan yang penuh berkah, Ramadan yang penuh dengan maghfirah, ampunan daripada Allah. Maka, sangat celakalah bagi kita umat Nabi Muhammad yang tak mengambil kesempatan di bulan Ramadan untuk mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan adik-adik dan tuan-tuan bandum, geupeuwajéb tanyoe puasa. Puasa nyan teubeutôi kon untuk akhirat mantong, untuk tuboh 'oh jih. 11 buleuen, 11 bulan. Pruet tanyoe nyoe hantom pernah ibi, digiléng sabe nyan. Untuk istirahat tuboh. Puasa deungon sibuleuen. Siang hari kalian berpuasa, malam harinya tutoe peue nyang jeuet lom. Cuman hari untuk mengistirahatkan anggota tubuh. Bèk jiôh lôn peugah ya, tabeurangkat dari inoe ngon moto keudeh u Banda, trok u Paték pajoh bu jih tapeuleupi meusén moto biu. Nyan beusoe. Meunyoe pruet 11 buleuen na ikeu-keu. Pruet masin inan karéng, inan jengkol, tajulok keunan bingkue, keunan boh drien putéh, keunan nyang lubah, keunan boh putéh, nyang laku nyan keunan. Jadi maka, ureueng nyang hana berpuasa pada dasarnya mereka tak sayang kepada diri mereka. Ada. Kemudian, puasa nyoe rahasia. Amal yang paling rahasia yang tahu di antara seorang abdun dan Rabbunnya, nyan keuh puasa. Meunyoe seumayang ituri lé gob, tarawih ikalon lé gob, seudeukah iteupeue lé gob, zikir orang tahu, tawajoh gob dikalon, kemudian tabantu gob, gob muphom. Tapi puasa soe nyang teupeue tanyoe puasa ngon hana puasa? Nyoe seubahagian daripada tanyoe nyang hadir malam nyoe di ketika siang hari. Na seubahagian tanyoe kadang hana puasa, tapi hana soe teupeue bahwa tanyoe hana puasa, tok tanyoe deungon Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lakoe-lakoe awak nyoe kakak, ibu, bèk awak nyoe pike kadang teuk woe u rumoh leumoh-leumoh ka teuntèe puasa, gohlom teuntèe. Kadang ka sép droe. Ya udah. Itanyoe lam puasa nyoe na musém ilang? Hana? Alhamdulillah. Nah. Nyoe musém ilang lam puasa ramé bak tumbok puasa. Watèe uroe jak hana imé i. Malam jak ita. Peungalaman tumbok awak nyoe peugah. Intat jih peuduek binéh ateueng. Enteuk lheueh seumula, lheueh seumeukoh, lheueh jih, lheueh nyoe, duek siat, tarék cuma silang lagèe tarék bensin. Nah, tarék bensin. Leumoh tanyoe trok u rumoh. Deuek takalon trok u rumoh leumoh, gohlom teuntèe. Tapi bagi ureueng nyang berpuasa, cuba kalon. Tanyoe tinggai sidroe di rumoh. Tinggal seorang diri di rumah, tak ada yang menengok. Makanan masih ada, lam kulkas na ie. Namun watèe nyan hana tajieb, pakon? Terasa batin kita ketika itu bahwa kita sedang dikontrol oleh Allah. Amal puasa nyoe, adik, tuan bandum, abang, ibu, salah satu amalan yang dapat menyampaikan batin kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Adik ramé. Nyoe ibu-ibu kalau meubuka hana tateupeue. Awak nyoe meu'en bak dapu. Tapi hana awak nyoe meubuka, pakon? Karena berkeyakinan dan beriktikad kuat untuk melaksanakan perintah Allah. Allah geuteupeue, maka tanyoe watée nyan han tameubuka. Sebab kapasitas nyang paleng mudah untuk meubuka inoe. Imeum bak dapu. Ngon di ujoe-ujoe kuah nyan trôi. Hana tateupeue. Kalau kamoe agam meukarat buka. Hai kan? Tanyoe hantom di rumoh, tawoe u rumoh, dari rumoh, trôk bak dapu, trôk bak dapu, u rumoh. Takalon jih, takalon nyoe. Nyoe bék ureuëng laén, aneuëk tanyoe curiga bak tanyoe. Nyoe peue ka ayah lét lok that keuneuk ijép ié ka dah. Hai kan? Meukarat nyoe buka. Apalagi nyang piep rukok. Piep rukok. Tanyoe kan hai tapi lam puasa kon rukok. Tapi rukok itu biasa. Taot iroh idong. Meukarat. Tapi kadang-kadang tanyoe han tameubuka ban tak lain karena terasa di batin kita bahwa Allah sedang menengok kita berpuasa. Maka jih, ureuëng nyang berpuasa akan dimasukkan ke surga oleh Allah nantinya dalam keadaan rahasia. Na saboh riwayat. Ketika kiamat nanti telah terjadi, malaikat penjaga surga itu menengok ada kelompok orang yang bercahaya mondar-mandir di pintu surga. Gob laén gohlom trok lam surga, awak nyan ka Babur Rayyan, yaitu di pintu Babur Rayyan, di pintu Rayyan itu khusus masuknya orang berpuasa. Lheueh tu, po-po nyan. Geutanyong lé malaikat watée nyan, "Awak nyoe soe?" Kalau bahasa tanyoe, "Kami umat Muhammad." "Apa amalan kalian sehingga kalian dilebihkan demikian oleh Allah?" Jaweueb watée nyan lé keulompok nyoe, "Kami dilebihkan oleh Allah karena kami beribadah kepada Allah di dunia secara rahasia." "Ka neutimang amal awak nyoe?" "Hana tupat kamoe pat timang amal." "Ka lheueh na awak nyoe di siratal mustaqim?" "Hana kamoe tupat siratal mustaqim." Ureuëng nyang berpuasa dan beramal rahasia, ternyata mereka tak dihisab oleh Allah. Siratal mustaqim hana meurumpok. Siratal mustaqim nyoe bang, ya, jembatan pemisah antara surga dan neraka. Iji kon tupat jembatan nyan. Satu riwayat geupeugah, mendatar, menurun. 1000 tahun, mendatar 1000 tahun, turun 1000 tahun. 3000 tahun kita membutuhkan waktu untuk melintasi siratal mustaqim. Dan kecilnya jembatan itu beuôk teuplah tujoh. Tajamnya lebih tajam daripada mata pedang. Kira-kira nyoe ibu-ibu lôn bandum ya. Beuôk teuplah tujoh, 3.000 thon tanyoe ateueh nyan, ék leupah asai? Hana peuham lah. Bék beuôk teuplah tujoh, beujalan tanyoe 3.000 thon, baliang saja. Tumé oke. Dah, dah. Maka ingat singoh, hanyoe donasi malam nyoe, donasi. Apabila singoh tanyoe trok bak binéh jumatan Siratal Mustaqim, hana deuh takalon jumatan, hana peuleueh raba-raba lagi. Hana peuleueh tanyong bak makcik, entah toh jumatan na makcik. Hana pai tanyong lé. Tanyong bak makcik, "Makcik, deuh jumatan peue hana makcik?" "Hana, bi." Mat jagoe makcik, jak makcik. Oh, cit ka jatah peunuaga. Hana peuleueh. 3000 tahun. Namun, ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya, itu. Orang yang berpuasa tak bertemu nantinya dengan yang namanya, yaitu siratal mustaqim. Dan puasa yang tapeubuet, Bang, kakak ibu, nyoe mampu menyelamatkan seseorang hamba daripada neraka Allah. "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Barang siapa yang berpuasa ikhlas karena Allah, penuh dengan keyakinan, tanpa ada unsur paksaan, kon karena lôn kici, kon karena lôn lakoe, kon karena lôn meulintée, kon karena malée bak meutuwa, kon karena malée bak meulintée. Nyoe biasa tanyoe, Bang. Tanyoe kadang adék hantom tapuasa, keubeutulan meukawen ngon aneuk teungku, bék hana mangat, ya, tanyoe puasa sigoe. Kadang ngon teuk bang teungku teuma meulintée tanyoe, tanyoe nangka cit hantom tapuasa, nyoe bék hana mangat teungku eunteuk khutubah Jumat, nyoe tuan hana puasa, nyoe bah gohlom puasa, bék hana mangat. Kon puasa nyang hana mangat nyoe, tapi ikhlas karena Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbi, Allah ampuni dosanya yang terdahulu, walau dosanya sebanyak buih di lautan. Na cerita saboh. Nanti saya cerita, tu malam nyoe puasa, oh, tu ingat-ingat tu. Ada satu riwayat daripada Imam Ibnu Mas'ud. Singoh di uroe kiamat, abang, adik, kakak, ibu, tanyoe geupeugumpôi lé Allah Taala lagèe nyoe. Tapi ramé tau. Dari kota Saih, dari gampông tetangga, gampông jih, gampông-gampông laén, ramé tanyoe lagèe nyoe. Nyan nyang geupeugumpôi lé Allah, ya, cit ka jatah tamong nuraka, ya. Cit ka jatah. Cit ka pasti real penghuni neraka. Talakèe tanyoe singoh bèk geugumpôi inan. Meunyoe 'oh inan ho tajak. Ya kan? Ka geugumpôi lagèe nyan. Gumpôi. Watèe nyan keuneuk dihalau oleh malaikat ke dalam neraka ketika itu, Allah berfirman kepada malaikat, "Preh, tunggu dulu." Gèt, ya Allah. Baru duhôi nan akan dipanggil oleh Allah orang-orang yang dikehendaki. Tapi ingat, hana mandum. Mudah-mudahan tanyoe singoh kakak, abang, adik adalah bagian daripada orang yang dipanggil namanya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Duhôi lé Allah Taala. Pulan binti Pulen dari Kuta Saih, ya keunoe. Cit ka diberi nama ka. Cit ka jatah. Harapan cit hana lé. Lagèe teunang sweeping. Pajak maté. Lak cit dah mungkin ureueng ka hana lé. Kan? SIM cit ka hana. Kemudian STNK dan Paih beudôh lé awak nyan. Peue teuingat nyan? Na teuingat leuh. Ha. Pat tamita keu oto rubée ka. Pat tamita. Kon nyan teuingat nyan. Cit ka tateupeue dalam salah. Na singoh lagèe nyan cit. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen dari Kuta Saih jak ukeue. Watèe nyan bergetar tubuh kita bila nama kita yang dipanggil. Ladé jih ka na nyang na harapan lé. Ulama jih ka na, jak lé. Lagèe hôi BLT. Meunyoe hôi BLT kon seunang até tanyoe. Meunyoe hôi meutamong nuraka, maka tanci nyang takot. Pulan bin Pulen atau Pulan binti Pulen nyang nyoe jak ukeue. Jak dalam keadaan menunduk kita ketika itu, malu kita kepada Allah. Malaikat, kheun Allah Taala, "Na kamoe, ya Allah, serahkan catatan amalnya." Jok catatan amal. Malaikat cit ka dikamen dak nyoe. Gingeun dak malaikat. Mak. Dan baca catatan amal dengan tangan yang bergetar ketika itu kita tengok. "Wahai hamba Lôn," kheun Allah Taala, "na Lôn, ya Allah." Ah, cuba kalon lé amal gata. Takalon, mampu takalon mirah mandum. Boh pisang wak gob, nyan 18 boh mu, nama nyoe boh tuli. Sungguh gob kamu tinggi, oh nyan lôn tukang po, ya Allah. Mulai oh nyan nyoe, cit bak pecak di pula ni nyoe cit boh tuli. Cuman nu berarti ya. Geukheun Allah Taala. Ka lheueh takalon hamba Lôn? Ka lheueh, ya Allah. Ujoe baca. Meuteun napah nyoe. Alang nyoe tabaca. Boh pisang gob nyan, rumpok pisang cit likot nyoe. Kon dua gob keunong keunak nyoe. Allah, ya Tuhanku, meunyoe nyoe hana lôn jeuet baca, ya Allah. Malèe lôn, ya Allah. Malèe lôn, ya Allah. Geuseuôt lé malaikat watèe nyan. Di donya nyan hana malèe kan? Nyoe malèe kan nyoe? Takheun lé malaikat di donya nyan malèe cit maka lôn cok pisang watèe meugrib nyan. Na lé rumpok lampu. Baca keu lé malaikat. Malèe lôn, ya Allah. Baca keu lé malaikat. Tanyoe hana peuduli lé malaikat watèe nyan. Teumpat meuadu lé Allah. Malèe lôn, ya Allah. Malèe lôn, ya Allah. Malèe lôn, ya Allah. Nyan mantong takheun. Watèe nyan geukheun lé Allah Taala tanyong peue? Wahai hamba Lôn, ya abdi, wahai hamba Lôn, ci takalon sigoe dalam catatan amal gata, peue na nyang peunoh lam kubu. Tapeuriksa deh. Meunyoe istilah Android, tarik, tarik, lagèe bon ni, lagèe bon. Tarik, mana mirah, bilang, mana malam. Akhé ka trép-trép tarik, deuh keuh inan na konten 10 nyang warna hijau, puasa Ramadan tak pernah kita tinggalkan. Puasa Ramadan, oh, peunoh mandum, ya Allah. Ayo, sudah. Bukan Allah Taala deh. Benar kau penuh puasa Ramadan? Peunoh. Kalau Ramadan peunoh dah puasa meutuah, nyang laén baca hana até. nyang nyan dong baca Abu Teuga. Apa tapang nyoe? Mulai tabaca watée. Puasa peunoh mandum. Habéh tabaca. Ka abéh hamba lôn, kheun Allah Taala. Ka, ya Allah. Udkhuluha bisalamin aminin. Bergetar jiwa kita ketika itu. Udkhuluha bisalamin aminin, salamun qaulan min rabbir rahim. Kamu ke dalam surga kemesraan dan keselamatan. Selamat engkau mendapatkan ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong lam syurga. Teutangah watée geukheun lé Allah Taala tamong dalam syurga, malaikat protes watée nyan. Ya Allah, na cocok watée lôn dalam syurga, ya Allah. Pakon na cocok? Di Kuta Sari nyang kudum-dum nyan keuji. Ustaz tiang makai. Ata gob pantang meuli. Inong gob pantang meuli. Nyang keuji. Oh, kheun Allah Taala. Malaikat, lôn peuampôn desya jih malaikat, karena sudah cukup kubakar tubuhnya dulu di dunia dengan panasnya Ramadan, yaitu dia mau berpuasa, panasnya kehausan dan kelaparan. Karena di tindeuk, dia menghargai Ramadan. Ureueng laén di JPG tidur, lam keadaan keureuja watée nyan, dalam keadaan kerongkongannya kering, dia mampu menahan. Hari ini, kuharamkan neraka untuk menyentuh tubuhnya. Tamong meutuah dalam surga. Kheun lé malaikat, "Rayeuk that nikmat gata, ya Allah, kepada umat Muhammad. Gata hana teupeue, lôn nyang leubeh teupeue lam keadaan hamba lôn. Masuk, wahai hambaku, masuk." Inan geutanyoe watée geuyue tamong, na tapeuduli gob laén? Ha? Nyoe tanyoe inong nyang geuyue tamong watée nyan, na lakoe lé tanyoe? Ha? Ihôi nyoe di lakoe nyoe, geuhôi nyoe di lakoe nyoe. Mai nyoe hôi lôn. Nyoe lôn pagi, pagi-pagi nyang gét di inan. Hana soe, hana soe peumeutanggong meugaga. Oh, lakoe lôn sayang keu lôn teungku. Lakoe lôn seuhidup seumati ngon lôn, inong lôn sayang keu lôn teungku. Sayang di donya. Di akhirat hana lé sayang. Putôh gaséh sayang sidroe mak keu aneuk, sidroe aneuk keu mak. Putôh gaséh sayang sidroe lakoe keu peurumoh, sidroe peurumoh keu lakoe. Putôh nafsi-nafsi kita di sana nantinya. Maka dengan demikian, puasa Ramadan ternyata mampu, iwa pantangan bandum, menyelamatkan seorang hamba. Oh, berarti teungku, mangat dah lagèe nyan. Tapuasa-puasa nyoe ada apa tasampoe. Jinoe deh, nyang geuhôi sinyoe kon hana mandum. Karena lam kawan nyoe meusidroe hana. Doa nyoe hana mandum. Cuman keuneuk geupeudeuh lé Allah melalui Nabi kita bak watèe nyan bak tanyoe umat. Keupeue? Bahwa Ramadan luar biasa fadilahnya. Puasa di Ramadan mampu menyelamatkan seseorang. Kemudian puasa lam bulan Ramadan nyoe, Bapak Ibu, ban bandum, puasa nyang sép syarat ngon rukun. Hana bisa teundeuk ngon gah mantong. Tanyoe na ni. Ai kan? Pertama niat, menahan diri dari sesuatu yang membatalkan puasa. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan. Na peue ni? Na peue ni? Ni. Ha. Nawaitu sauma syahri Ramadan, nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Kamoe na Ramadana bagi dulu. Ramadana, Ramadana tu. Ramadani, Ramadani. Ya kan? Nyang bèk tagabong dua-dua, Ramadhanani. Lagèe Maulud ngon Maulid. Tanyoe nyang peugah kan ureueng Maulud, nyang peugah kan ureueng Maulid. Nyang Maulid, nyang peugah Maulud, toh nyang beutôi, kan dua beutôi, nyang bèk tagabong, Mauliud. Nyan nyang hajeut, Maulid, Maulid, Maulud. Kemudian, menjaga diri daripada membatalkan puasa. Membatalkan puasa, ya, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, nyoe hidung, rongga terbukanya hidung. geulinyueng, babah, waboh tiyueb. Makajih meureundam lam buleuen puasa han jeuet, bateue puasa. Bèk na keumarom geulambak. Hana teubiet-teubiet. Leupie na teungku mangat teungku. Apolah mangat ie tamong ju. Nah, ya kan? Memasukkan sesuatu itu hana mesti makanan, tak mesti air. Peue mantong nyang tapeutamong nyang berbentuk benda, tetap batal puasa kita. Contoh. Mana? Mari contoh. Bèk, bèk, bèk. Ayo dah. Tacok puréh sini. Puréh. Puréh, puréh. Puris. Puréh. Cok puréh. Tanyoe hana buet laén, uroe-uroe. Cok uroe hana buet laén, dak kurek keu idong ngon puréh, julok-julok. Takurek. Nyan kiban, bateue puasa. Batal puasa. Mana droe teungku? Cit memasukkan tu droe. Inan ka masalah droe, memasukkan batal. Oh, berarti hana kurek idong teungku. Hanjeuet. Berarti ai idong bak inan, bèk cit. Cit lagèe cit. Enteuk bèk enteuk kan pada deungon surah buka hana kurek idong. Memasukkan sesuatu itu dalam benda yang terbuka itu membatalkan puasa. Nyoe ka ijo idong. Jak bak keudè. Pembayang beungoh, ngon bermaksiat, macam pila lebih. Keuneuk umpama keudè ijo dah kan? Puasa, puasa. Ai, puasa. Dibubrangnya. Ijo kon lagèe nyan. Meunyoe na inoe di sini, nyang hanjeuet tapeutamong jaroe tapeutamong sesuatu sampai ke batasan khaisyum. Nyoe pangkal hidung. Meunyoe inoe peue? Islam itu bersih, mengajarkan penganutnya bersih. Bahkan dalam agama tanyoe, bang, nyoe ulang-ulang ulôn sampaikan. Karena istilah tanyoe kan disunatkan bagi kita bersiwak, sikat gigi. Sebahagian daripada fadilah sikat gigi nyoe memudahkan roh keluar daripada jasad. Ketika tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat tanyoe gleh, meunyoe watèe nyan geucabot nyawöng tanyoe lé Allah, adék abang lôn ban bandum, mudah roh itu keluar daripada jasad. Bagi sekali go, wiyup peugleh. Tanyoe umat Islam hana geubi manoe lhèe uroe sigoe. Pakri cit dak jeuet kalau bisa manoe tanyoe nyan, dak jeuet kalau bisa siuroe dua goe. Minimal sehari sekali. Beuna manoe. Kon timang dak bèk nyoe. Lagèe nyan jih, bajèe gantoe-gantoe, nyoe lagèe ibu-ibu. Daster dari bak dapu, seupôt ka jeuet gantoe. Bèk ngon nyan pih laju. Ureueng idik ngon nyan, ngon nyan, ngon nyan, bak dapu. Aja teumpat ngon nyan. Nyang peugah lé lakoe lé, pakon lakoe dak galak dak iwoe. Apa han teulat, bebas neng. Ni beugreh nyoe. Alah, ka tuha-tuha, oh, beugreh dak tu, ka tuha-tuha. Sabab ka tuha, nyan tu beugreh. Dan beugreh lewat ni. Iji beugreh nyoe. Kon tu masalah peue laén supaya mudah roh keluar daripada, sebab nyawöng dan nyoe bang han teuntèe pajan diteubiet kakak. Tak tahu kita kapan malaikat mencabut roh kita. Hana geupeugah lé malaikat, "Pukul 12 ni, boh, saya lihat pukul 12, boh." Hana. Padahai kalau malaikat yang diperintahkan oleh Allah, inan dicabut. Maka usahakan posisi kita dalam keadaan bersih. Pakaian bersih, teumpat bersih. Kadang nan meuninggai tanyoe bantai hati gogo adé. Bèk ka leubeh dari adé. Ka malèe adé tubuh. Kon 1000 pulo lé tubuh. Cit bantai ka 1000 pulo tubuh, kiban. Adé, peue malèe? Adé. Adé keu rumoh. Teukalon lé gob, teungku i gob lagèe nyan cit bantai ibu kalon. Meuburak ai kalon. Adé ju pèh-pèh dong gob nyan ku pèh-pèh. Iji bersih nyoe bukan mesti baru, tidak. Bersih itu bukan mesti baru. Mangat ka, nyoe malam uji uroe na uroe, pèh-pèh ju teuh. Wajib dak bantai nyoe ikeu lé gob ngaji. Laén dak bentuk bantai nyan ka? Bantai ka gèt dah. Aku ya peugah bantai nyoe. Tak hana peue peutimang dak gob ka donya. Nyoe bang-bang lôn ban bandum. Lé sidroe peumimpin, hana peue peutimang dak gob. Keubijakan nyang tapeubuet lé geutanyoe nyoe hana mandum ureueng teurimong. Asaikan keubijakan dan peue nyang tapeubuet nyoe real, halal dalam pandangan Allah, peujak aju. Jadi nyan jih, meunan peutimang ureueng ramé kupai mandum tanyoe, sampai kiamat hana pat, sampai kiamat tak benar-benar. Kheun gob cara tong kue tanyoe. Nyang mesti digarisbawahi supaya kita nanti hana beungèh-beungèh watèe kheun lé gob. Ada tem beugèt lagèe nyoe, dia tak peukheun ayah, ya. Hana bai teubiet nyoe, ban itu na. Geuh nyan jih. Kon kebanyakan, cuba kalon. Gèt ipeugèt, tanyoe hana cit gèt takalon. Nyoe umpama sidroe kepala desa ipeugèt jalan keunoe bak kuburan, supaya bèk meusiruek gob mè keu honda, sebab hana bri trok honda u. Nyan pih hana beureh keu peue kuburan, mè, mana jalan ulang beureh mangat, cit, mangat, cit. Siapa hana beureh-beureh, ha? Kiban cit, meunyoe na kan, bubur. Agak hana dia. Mangat na. Asai nyan real, haleue, hana meusangkot tanyoe ngon huköm Allah nyang dinamakan nanti dengan haram. Aja, beujak. Jokowi, cuba kalon. Lheuh peue-peue dah keu Jokowi, ya, kan? Ijo bibi dah keu Jokowi. BLT sampoe ju. Nyan pat talakèe meu'ah Jokowi. Nyan, nyan. Kalian yang ingin ngomong-ngomong untuk Jokowi, ka jeuet. Oh, Teungku Jokowi tu hana jih. Prabowo bukan jih. Anies ku rara oh. Bèk takheun. Adak dipo ibabah takheun bak gaki limong inong keu Jokowi deh. Yang perubahan sudah tidak ada. Hana, mama. Maka tanyoe kon bang, cuba perhati. Kita penonton lebih pandai daripada pemain. Rata-rata, ya. Tanyoe penonton Ronaldo dah buat. Ronaldo dah bodoh. Padahai jih bak ateueh teumpat éh main bola jih. Tanyoe nyang nonton tamat bola. Ah, sampoe. Kan tanyoe. Lagèe nyan cit keu gob nyang na keu tanyoe. Tapeudeh macam tu kebijakan tak beres macam tu gajah kuda. Ingat, Pak. Kalaulah seandainya Allah geupeuduek tanyoe bak posisi presiden jinoe, bang, yakin keu awak nyoe, hana trok lé beuleuet lé sana, dibungkuih ipakai lam kotak, ikheun lom. Kamoe lolo kanji, bak peue lam? Hai tapike tanyoe. Maka karena demikian, peuteun bacut, peuteun. Dan hana peue tapeutimang takheun gob. Lanjut. Gèt tapeubuet, keunong kheun. Makajih nyoe, gurèe Teungku Imum, peurantui masjid, kemudian dari teungku-teungku di gampông, gèt tapeubuet keunong kheun, hana gèt peue lom, geutanyoe nyoe ateueh nan gèt peubuet ju, ikheun-ikheun lé. Cit lagèe nyan jih. Geutanyoe gèt tapeubuet keunong kheun, nyang hana gèt peue lom. Bèk keupeue laén tapeugah. Sebab peurati tanyoe, nyang na aneuk keunong kheun, nyang hana aneuk pih labèe cit keunong kheun. 10 thôn ka meukawen. Hana aneuk, na keunong kheun na. Lé sanggong tipi. Luar sana laku ya nak. Kan tapeuubat. Igoh lé tuho-tuho ya peuubat. Nyan nyang hana aneuk keunong kheun, nyang ramè pih keunong kheun, ban lheueh ka lheueh. Hana tatuho geseh, ya. Tanyoe nyang yakin takeureuja, bak kantô takeureuja, lam blang tatrok jak u gunong, meucampli piôh, nyan pih keunong kheun, oi karat. Oi karat, uroe malam, lai tiep-tiep. Nyang tanyoe hana keureuja pih keunong kheun. Beu-o sampoe ka. Pakai tiwot buka. Maka jih, untuk tapeutimang gob hana tapeutimang. Lanjut ini. Akhirnya, Luqmanul Hakim pernah mengajarkan anak beliau, mè ngon guda. Watèe nyan, kheun lé Luqmanul Hakim takalon peukateun ureueng nyoe, mangat ka teupeue kiban tapeutimang manusia. Mat guda beurangkat dua-dua. Guda jak roi-roi, kemudian aneuk blah jih, Luqmanul Hakim blah nyoe jak. Meurumpok kawan ramé, peue peugah lé awaknyan? Ijih meunyoe na kendaraan pakai, bèk bodoh tanyoe. Pakai, mubazir na. Ma wajar, wajar. Ureueng peugah lagèe nyan wajar. Lagèe contoh tanyoe kakak abang. Na ureueng tulak Honda, itulak, tulak dari simpang itulak, cuba tu. Tanyoe, habéh minyeuk bang? Hana. Bocok? Hana. Reuloh bang? Hana. Hana sama mau Honda, sama. Apa kau simpang tulak bang? Galak-galak tu. Nyan pui teubiet lam jalan nyoe. Kok ah lagèe nyan? Nyek-nyek that dia. Tapi nyan cit, guda na. Hana ék, mantong. Pandangan tu hana ék. Betul. Nah, kalau ni, berarti hana taék, salah tanyoe. Jadi kiban cit ya, taék kah je? Ya, bang ni. Mumpung na kawan ramé dong, pui keu dong kawan ramé dong. Oh, aneuk hana akai kah? Ka peudi ureueng tuha tuan tarék dia. Padahai ka ureueng tuha ka peue keunan ka muda dah. Mana lagi? Nah, kali ni mana? Nah. Jadi ya, ka thon kah ya, ya. Di ayah kan? Mela kawan ramé dah. Pokokna peue kheun, hana teuweuh bak aneuk dan tarék. Kon tanyoe keu ayah tuan tarék. Nyoe tanyoe mah nyang tuha tarék keunan, tanyoe tarék aneuk tarék keunan, sayang bak aneuk nyoe. Cuma kena gadoh sana. Nah, kah ék salah, yah ék salah. Hana taék pih hana beutôi. Kiban cit yah taék dua-dua nah. Ék dua-dua. Lewat lah. Peue keu lewat nyan, hana peurasaan lah. Nyang macam ka balieng kuda bak ijak dua awak nyan balieng tu. Cok keusimpulan inoe peue, peue mantong nyang tapeubuet teutap tak beuna. Tanyoe nyoe bang, na lhèe boh bang nyang hana pernah sunyi daripada kehidupan dalam dunia nyoe. Kheun gob, nyang lagèe bunoe. Nyang keudua, udép maté. Meunyoe gob udép maté, meunyoe gob maté udép. Nyang antara dua hana pernah teuka meunyoe. Hana ureueng antara udép ngon maté hana. Hantom tadeungoe bak gob pih. Na ureueng musibah idéh bunoe. Jadi kiban musibah hai? Oh, hancu. Seulamat. Amphon, nanti droe ai mumet hana di teungoh ah. Meunyoe maté di teungoh, meunyoe mumet udép, nyoe seungab han, i mumet han. Peue teubayang lom lé nyoe? Meunyoe maté seungab, nyoe seungab pih han. Ti udép. Meunyoe udép di mumet, nyoe mumet pih hana cit. Hana, meunyoe kon udép maté, meunyoe kon maté udép, di antara dua nyan hana. Nyang keulhèe, susah seunang. Susah seunang hana pajan leueh daripada tanyoe bang, meunyoe kon susah seunang. Tapi keubanyakan susah daripada leueh péng susah cit. Hana péng leubeh susah, jaweueb hati. Nyang hana péng, susah ka lheueh péng. Nyang ka lheueh that péng, susah malah kon nyang jai gob. Meuka ék-ék moto cubi buet teungoh malam ka meupikiran, jadi cuma HP ka boleh dikunci, ka boleh ya. WA bagah-bagah lampu, dia ka pikiran jadi cuma. Dempu. Nyoe makai dua ini, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tak akan tiga ini tak akan pernah lepas daripada kita. Maka karena demikian, adé bantai adé, adé, pui kegok keu nyoe. Jadi peh-peh ju buet nyoe, peh ju. Iju dah macam ikah dengan ijo kat ino. Aku peh mau jumoh kan itu. Peh ju, peh peduli. Yang pokok mangat tadi. Tilam tigo-tigo adé. Supaya glé, nyoe na nyoe lam kama awak nyoe buka-buka air ke. Nyang keulumbu kan, tigo-tigo rendang ngon rindu, bèk seulama jeuet jih na tilam. Nyamok ka beuroi dong nyan. Dan yub teumpat ié tanyoe peugét. Ka tabiat tanyoe aneuk ureueng Aceh adék abang kakak. Dumpeue yub teumpat ié, ya kan? Guni leubeh yub teumpat ié. Beusoe tot leumang keunan taculok. Lam keunan tapasoe. Ya Allah, cuan bui keunan, cuan kamaloyang keunan. Ti meulinggai tanyoe ti, ti teungoh maté mak bak ibu keumah gob bak inoe. Teungoh bèk dilagèe nyan. Pinah bak dapu, boh gudang gasien, pinah bak glé. Keupeue glé? Agar di ketika umpamanya bak watèe nyan teungeut tanyoe nyan, nyan yang terakhir kita di dunia, maka roh kita keluar dalam keadaan muda. Geuh nyan jih. Maka ibu bapak dan mama yang dimuliakan oleh Allah, di dalam Islam, lam berpuasa, tanyoe geuyue beugleh. Kon makna jipurèk idong hanjeuet èk idong bak keuinan kon, nyang èk idong ti, èk geulinyueng ti. Geuh nyan. Kemudian tu, Teungku, na peugah-peugah lé gob, Teungku, tacom-com aneuk miet, bateue puasa Teungku. Kon Teungku? Hana. Jambek mai, hana. Aneuk bateue, nah, tinggal. Hana bateue puasa tanyoe. Jadi Khalifah Saidina Umar pernah lewat, seorang sahabat bertanya kepada Khalifah, muda mantong, badan gak, ban gawe. Ya Khalifah. Lam buleuen Ramadhan, Khalifah, meunyoe lôn com inong lôn jeuet Khalifah? Hanjeuet. Han, han jeuet. Kon udah nyoe gét-gét, bukan malam nyan. Cit lagèe nyan, han jeuet. Kon han jeuet, han jeuet. Duek nyan. Lewat ureueng tuha sidroe, nyang umu 65 bacut. Ya Halimah. Nyoe lôn com inoe lam puasa jeuet khalifah, jeuet, jeuet. Jeuet, jeuet. Oh, beungèh aneuk muda meunan. Lôn bukan jeuet. Nèk bukan jeuet. Tengah pilih. Nyan ata tengah. Nyan hana adé Islam dia. Ilôn ureueng, nyan ureueng. Inong lôn ureueng, nyan ureueng jih. Pakon nyan jeuet lôn jeuet. Aneuk muda, ikam muda juga. Ikam mantong kuat, hana bisa. Dak jeuet ka beda droe. Nyoe lam puasa dak jeuet bèk kawoe rumoh. Tengok muka kawoe. Kita di rumoh nyoe ka tuha, dak droe na sama dali, dak sama dali, ka tuha, beutôi. Muphom ha? Muphom balik ka. Nyang keu? Oke nya. Jadi, makai tacung kuah. Kena tarik-tarik tiga gua. Bagi orang tak berkepentingan, makruh hukumnya. Kena? Bagi ibu, sigoe-goe, bagi kamoe agam, lanjut. Makruh. Bèk tajak bak dapu tanyoe, "Ya, mak, ayo, Pak." Lanjut, ayo. Sama lagèe rasa kuah, rasa gulai. Tarasa kuah jeuet tunggu, jeuet nyang bèk, nyang bèk jeuet kuah. Sebab nyoe, rasa kuah kan bak ujong lidah. Habéh dah pula. Inong boleh, pakon? Karena berkepentingan pada bak watèe nyang dimasak beri tipe rasa. Tanyoe lakoe droe bak dapu, toh lôn ujoe kuah, jeuet? Bèk, pakon? Makruh hukumnya. Hana berkepentingan tanyoe jak ujoe kuah keunan. Nah, gini, maka inong, cuh sudah. Habéh merasa keueung. Keueung yang terasa bak hukum tak membuat puasa kita batal. Karena itu sup rasa. Gini ji, bèk enteuk keueung nyan pih bateue han. Kebanyakan ureueng inong ban rasa kuah cuh ludah. Habéh ludah rasa, ai ka bateue. Aju ngaweuek rasa kuah. Kira aku. Lhèe goe ujoe, tu. Jikungku panggang. Ka troh jih. Laisa. Teupakon. Rasa, zup, rasa tak batal puasa. Han bateue puasa. Asap, hana bateue jih. Ha, ka asap hana bateue. Nyang meutajak ngon bak rot, na moto meuanoe likot nyan. Kemudian iteugon gas, ipeuleueh glot, itubik asap itam, keunong bak muka nyoe, kiban, meunyoe watèe lagèe nyan bapak itamong, han bateue puasa tanyoe. Pakon cit asap rukok bateue dulu? Kon nyan mak nyoe? Asap rukok nyoe bateue bang, karena tapik rukok nyan. Tapik rukok nyan. Karena rokok nyan. Kalau seandai jih ureueng laén pik rukok, ipo asap rukok, itamong lam idong tanyoe, na bateue puasa? Ha? Makajih meunyoe masam dak singoh, yue piep bak aneuk. Karena meukarab yue. Ka tarék kupah singoh kapoh bak idong nyan. Pokoknya masam dak nyan. Sawu ngon lebak. Nyan. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, puasa kita itu terbagi kepada tiga. Ada puasa awam, ada puasa khawas, ada puasa khawasul khawas. Puasa awam ini yaitu menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Bu hana tatuju, i hana taji. Kemudian nyang peue-peue mantong membatalkan puasa hana tapeubuet, tapi keu gob kheun laju. Nyang puasa awam, keu gob takheun, kemudian nyang mupék-mupék laju, nyang pudét-pudét laju. Hana nyang tanya. Hanya nyoe Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe puasa yang sering dilakukan oleh orang kebanyakan orang. Namun ada puasa yang kedua, walaupun kon tanyoe bak makam nyoe ibu bapak, kita yang orang awam bisa berusaha dan berusaha mencoba menjadikan puasa kita lagèe puasa khawas. Puasa khawas nyoe puasa yang dilakukan oleh orang-orang saleh. Puasa di mana mereka menjaga diri dan anggota tubuh mereka daripada bermaksiat kepada Allah. Akhirnya, kon cuman pajoh bu yang dijaga, kon cuman nyang jieb ie yang dijaga, tapi pucit dia menjaga dirinya untuk tak bermaksiat kepada Allah yang membuat batal pahala puasanya. Khamsatun asya'a tuhbitus shaum. Ada lima perkara yang dapat meruntuhkan puasa. Maknanya dapat membatalkan pahala puasa. Pertama, al-kadzibu, sulet. Sidroe inong sulet ngon lakoe, lakoe sulet ngon inong. Nyoe ka mulai sulet-sulet lagèe nyoe ibu bapak lam buleuen puasa, nyan bateue pahala puasa tadi. Makanya nyoe kakak-kakak ibu bandua mandum, ibu bapak, walaupun hal yang sepele dalam berkeluarga jangan kita berbohong. Bila lakoe ka mulai sulet ngon inong, inong ka mulai sulet ngon lakoe, secara tidak langsung ketika itu kita sedang mendidik anak-anak kita untuk menjadi generasi pembohong di masa yang akan datang. Bèk sulet. Akibat jih, jujur ju lagèe na, jujur ju lagèe na. Keuneuk lakoe tanyoe na péng 15 ribèe bak kah inan nyoe bukan keu hana péng, hana rukok, mata dak rasa. Apa péng? Padahai péng kadang na. Sulet. Jih meunyoe hana jok, peugah hana jok. Péng na 15 ribèe, péng na jok. 15 ribèe ngomong. Meutanyoe cit ngomong, utang-utang ada lagoe. Sebab inong nyoe iteumé ilap, bang, karena hana péng. Nyoe ibu-ibu, lakoe tanyoe hana keureuja. Ha kan? Kemudian han tem keureuja lam puasa. Keu péng hana. Beungèh nyan mak? Ngèh. Tapi meunyoe lakoe tanyoe ijok péng keu tanyoe, iji teungeut lam puasa, péng na, beungèh awak nyan mana? Ha, deungoe kan, deungoe kan? Ramé tanyoe tadeungoe ureueng bak gaki limong, meukarat that puasa nyoe. Meukarat that puasa nyoe. Coba nyoe tu adik-adik ada yang berdua. Tu adik-adik yang ban-ban meukawen ni, ada tips untuk kalian supaya aman di Ramadan yang ukeue nyoe tengok. Kon Ramadan nyoe, Ramadan ukeue. Dan cara nyoe dek ka pernah lôn tuan peubuet beberapa tahun yang telah lewat. Nyoe cara mudah supaya beuseulamat dalam puasa. Contohnya, malam takbir singoh, malam uroe raya singoh, bloe céléng iték tu. Céléng iték, ah. Tuléh ju nan, céléng Ramadan. Pasoe siuroe 10 ribèe. 10 ribèe dah. Nyoe nyang ka meukawen, nyang hana meukawen, bèk lé. Nyang ka meukawen, 10 ribèe. Beuna kalender saboh, ci beuna kalender. Nyoe uroe nyoe na péng 30 ribèe, culok ju 30 ribèe, cok kalender lhèe uroe. Berarti céléng utang nyoe. Muphom kan? Gohlom trok masa ka tapasoe, jimutang nyoe. Ka lewat lhèe uroe hana mupéng, ka dua uroe lewat, berarti tanyoe mutang bak céléng. Tiga uroe céléng mutang bak céléng, tiga uroe céléng mutang bak céléng, céléng mutang bak céléng, tanyoe mutang bak céléng, céléng mutang bak céléng, tanyoe céléng mutang bak céléng. Keunan jih. Na péng tanyoe umpama jih gaji tanyoe biôh umpama jih 1.500.000, pasoe ju keunan 500 ribèe atau 300 ribèe. Conteng ju sibuleuen. Jih nyan jih, bèk mak-mak, bèk mata siat keunan. Na gob koperasi jak tunggai utang pih keunan cit mata. Bèk, peuteun, peugah bak inong tanyoe. Nyoe walaupun maté lôn, péng nyoe bèk kajok. Maté kah? Bukan lôn, ye. Nyoe ka ada, bawa, bawa saja. Ye, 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 peuteun. Ha kan? 360 uroe, na péng na leubeh kureueng 3.300.000. Potong Ramadan, 300 ribèe. Ha, 330 ribèe deh, 3 juta 300, malam mak meugang jih singoh, malam mak meugang keuneuk puasa, hôi ju inong lôn. Na padub? Kah mat iku lôn mak lé. Potong bebek angsa. Singoh meugang. Lah, biléng péng, jok bak inong. Nibak péng. Nyoe 3 juta 300 carông-carông kah lam puasa. Nyoe bèk kabu-kabu lé lôn. Lôn beribadat, lôn deungoe lam puasa. Ibadat lôn. Nyoe. 3 juta 300. Boh 100 siuroe, boh 50 siuroe ka habéh. Nyoe keuluwarga ubit penting. Nyoe keuluwarga rayeuk pasti nonton tu. Ilôn nyang lôn teupeue pokok jih seupôt uroe panamah jadi pi saboh. Seuleuh habéh nyoe ha. Nyoe lagèe nyoe bang keuadaan. Ka taraweh mangat. Hana meupikiran. Tapi meunyoe teuka hana tapeusiap, memang nyoe susah, brat, tapi lapang bulan Ramadan nantinya. Lapang bulan Ramadan. Cuba ujoe dek nyang hana beutôi. Abang-abang, cuba ujoe, cuba ujoe sigoe. Cuba ujoe sigoe. Inan tu ada takah tu buka, alhamdulillah. Nyoe ka jeuet beusama dia, nyoe, kemudian tu nyoe ka ma ikan, tu ka beulanja ikan. Jadi, deungon tau. Beungoh deungon. Leuôk beudoh, tambong lom, atra beudoh, tambong lom. Kamoe buka di agolan ya, meubuka ya, beudoh. Rukok cit kana. Taraweh tanyoe mangat, hana meupikiran. Tapi meunyoe péng hana tanyoe lam buleuen puasa, tataraweh hana timang. Alhamdulillahirabbil alamin. Até cit tamulai, teungoh beungoh ho kata. Yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jana julu-julu baru tutup dah. Nyan inan keuh meunyoe kamoe pikiran tanyoe lagèe nyoe bang, imum taraweh hana nyang paih bak nyoe. Ibaca meulét Fatihah lam tam tampôh di imum. Ibaca kancang, kamoe baca kancang, bagah di seumayang nyang pikiran, peue kara. Nyoe, serba salah. Pakon? Meupikiran. Tapi coba kalau hana meupikiran. Na péng lam puasa. Geuh nyoe, uang itu Teungku bukan segala-galanya. Beutôi. Tapi ingat, segala-galanya yang kita lakukan di dunia itu butuh uang. Peue mantong nyang tapeubuet peureulèe péng. Memang péng kon segala-gala jih, tapi mandum peureulèe péng. Jak seumayang bak meuseujid peureulèe péng. Bloe bajèe. Ngon tajak, ngon jakong. Meunyoe hana bajèe, hana jakong, jak seumayang, selamat. Bulat keuneuk dong lah. Rukuk kau, rukuk dah, sujud kau, sujud dah nyoe. Keuneuk dua pemuda ka pakat ngon jumeupeue roh hana salah nyoe. Teka. Pakai péng. Maka bèk peugah nanti kan, buah itu, buah itu bukan segala-galanya, itu benar. Tapi ingat, ingat, ada buah bandum. Tanyoe ka teupeurangkap di dalam media sipéng, ka teupeurangkap tanyoe. Peue mantong nyang tapeubuet guna péng. Meunyoe hana, cai tanyoe. Peureulèe péng, wajar, nyang mabök péng nyang kurang ajar. Nantang jih. Makanya ibu bapak mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Jadi, nyoe lam puasa tengok, jaga lidah bèk sulet. Yang kedua, toh yang membatalkan pahala puasa Teungku, ghibah. Ghibah, al-ghibatu wal ghibatu ghibah, mengupat. Kan keudroe, makanya kakak nyoe bèk trép-trép saja bak keudè. Nyoe nyang mupat jinoe kon inong dong kamoe agam ka mulai jih. Duek bak keudè. Dang-dang macam buka puasa. Deuem peue takheun? Keu caleg talu takheun. Keu caleg meunang pih takheun. Keu tim sukses nyang ka gèt deuma-deuma malang nyan pih takheun. Ya. Makanya nyoe ibu-ibu singoh jak bak keudè, peue nyang peureulèe nyoe nyan lôn. Jaga lidah tanyoe bèk ghibah, bèk tabuka aib gob. Sebab meunyoe ka trép tadi ka na ngon tanyoe. Lidah tadi. Peue tu? Takot jih ka peuuwoe na ibu. Pakon na ibu? Pakon na ibu malam jih na ibu dihina, ada inong ibu, ada laki ibu di muda na. Entah beda mana kau kau. Ilôn meunyoe lôn beulakoe tapi siti babideh. Panyang saja nyoe. Nyoe ujong ikot ék nyan keu. Cit ka keuturonan lagèe nyan rangkah, lagèe nyan. Panyang, makai jak bloe ruboh bak keudè, jak bloe campi bak keudè, jak mita rumput bak keudè, siat lom. Padum bak rumput bang? Dua limong. 20 jeuet. 20 hanjeuet tajok, hanjeuet, hanjeuet bak keudè. Padum bak rumput? Dua limong. 15 jeuet. Idih na 20, pokoknya 15 lagèe. Nyoe miet, ya, yuk, yuk. Sebab nyang carông beulanja inong, inong nyang carông beulanja. Makanya meunyoe na péng tapeuleueh bak inong seulamat beulanja. Boh tomat na ék idih ha. Cai boh tomat keu idih. Nyang brok biôk kuneng bak ujong tomat hana jeuet. Meunyoe na moto-moto tamong ngon boh tomat ngon moto keunoe, ya, kuat lah. 5.000, 5.000 sekilo, 5.000 sekilo, 15.000 sekilo, itu di kana meugunong meupeue droe na kalon. Awak po boh tomat ikalon. Cai, cai. Bèk tak ramah, agak ka cai boh tomat, bèk cai, ka cai, ya. Itu orang lain. Sampai raya itu ni. Dipilih. Nyang keunoe ureueng inong nyoe ingat, ingat. Meunyoe kuneng buet ujong deuk bagaih dak buet, tolong buka. Tanyoe agam keu lhèe dah belanja. Nyan culok, nyan culok plastik ampun. Oh, oh, nyan. Na nyang meusah woe campi, woe campi na. Lakèe, meunyoe untuk beulanja, oh, boleh bak inong. Dan meunyoe aneuk miet jajan, meunyoe teukeudi keuneuk seulamat awak nyoe, oh, bak mak ie. Mak ie keuneuk bui keu. Meunyoe tanyoe ayah, apa bayar teupeuleueh? Ya, es krim ya, es krim ya, es krim ya. Mak ie pada ya. Mak es krim, mak es krim, geupeugah idong Cina. Nyang pokok nyampe tu. Awak peugét es krim di Manung, beusiat paleng dah tu, bukan es krim nyoe, ni baru peugét idong Cina. Itu ai. Makanya ibu-ibu tau. Nyoe bak beulanja, hai ibu-ibu. Ha, hai nyang puasa beulanja. Makanya beulanja bèk teuh kakak, sebab pakon untuk ribah jadinya. Ribah untuk. Kemudian yang seterusnya dah namimah. Namimah nyoe mengadu domba. Nyoe lagèe rupa domba keuchik bunoe. Nyoe jinoe kan pesta demokrasi lah selesai, macam-macam bukan aku peugah. Nyoe bèk adu-adu deh. Nyoe nyang santai-santai nyang nyoe caleg tadi mungkin sukses nyoe. Bukan. Nyang jeuet keu batin jinoe, jeuet keu peunyakét batin jinoe kon tim sukses lah. Jijok péng 30 juta untuk timong-timong suara, padit, 100 droe. Dibom 100 sidroe. Uroe pemilihan, dietong suara, siblah nyoe timong. Tim sukses keuliak keu bak sagoe binéh nyan. Meupikiran ni, kiban caleg. Jok péng padit 30, timong siblah nyoe. Ho, suara. Caleg keuneuk peugah tim sukses hana bagi péng. Tim sukses hana kawai bagi péng. Nyoe kon peukara hareuem-hareuem lé, jinoe tapeugah nyan jih lé. Meunyoe ka hareuem, cit ka hareuem. Ingat, nyoe bèk tapeugah baki lé, mengadu domba. Bèk tapeugah-peugah lé bak caleg-caleg tanyoe nyang ka talu-talu. Bang, abang-abang lôn nyang kata, engkau tak terpilih sebagai anggota dewan, Bang. Karena Allah teungoh sayang keu awak nyoe. Allah sayang keu awak nyoe. Allah tak ingin kalian berlarut-larut dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geupeutheun thôn nyoe, geupeutheun 5 thôn nyoe ilèe. Cara jih kiban teungku, 5 thôn ukeue singoh ék lom. Nyoe hana cit meunang 5 thôn ukeue ék lom. Hana cit meunang ék lom. Sampai pajan, sampai jak bak tanoh, yôh ibu. Jadi lagèe nyoe jih. Masyarakat jinoe kon ka carông droe. Kalau ramé peugah-peugah bak tanyoe, tanyoe masyarakat, maka tu masyarakat cit. Masyarakat ada peungeut-peungeut, kamoe ka abéh carông, jok péng sampôh ju, kon carông. Banyak sekarang rakyat dan masyarakat menjadi pengkhianat. Khianat tanyoe. Yang mengkhianati saudara kita itu bukan orang lain, adalah kita sendiri. Péng tacok, ijih hana tacok. Nyoe paki untông. Nyoe awak nyoe peutanggong desya di akhirat mantong. Nyoe kadang jilbab, nyoe kadang jilbab caleg. Kadang. Aduh, ada. Makanya nyoe péng-péng caleg nyang ka awak nyoe cok pulang. Awak dong galak nyoe. Pulang ah. Ka abéh tunggu kiban tunggu lakèe bak lakoe nyoe. Ayah hai, lôn jak beutôi kujok, jok péng lah. Wak pulang péng keu hai lôn. Kah lé tu, lé juta seungoh, selu dong. Sebab nyang ramé jujur inong, inong oh. Nyang ka jicok péng ah, jicok lé pada inong. Nyang jujur. Makcik lah kita dia dah kalau macam péng, cek péng dia juga kalau lain cuma. Nyang pura buet, nyang puri kamoe agam oh. Nyoe cari jih. Habéh. Nyang pèh-pèh meja agak bak keudè kupi dia, tepak. Jih, nak kutemu, kutemu, kutemu habéh mati badan. Tanggung jawab singoh bang di akhirat. Tanggung jawab. Alhamdulillah dan Pak. Alhamdulillah. Hanya ya, mengadu domba. Kemudian pula wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Sumpah palsu, sumpah palsu itu dapat membatalkan puasa, pahala puasa seseorang. Tapi sumpahnya dengan Allah. Wallahi, billahi, demi Allah kon lôn. Tapi oh nyoe, bak watèe nyan bateue pahala puasa tadi. Kalau sampai bak sumpah lôn kon lôn. Itu nyoe tu bak budok lôn kon lôn, geuhakeuem lôn kon lôn. Nyan hana kira sumpah, tapi sulet. Bateue cit puasa tadi. Bateue cit pahala puasa, kon puasa tanyoe nyang bateue. Maka jaga lidah kita, ibu bapak. Wan nadhru bisyahwah yang kelima. Dan jagalah, dan yang dapat membatalkan pahala puasa itu memandang dengan syahwat. Nyoe adik-adik nyang muda-muda ni. Hana peue lewat nyoe duek binéh jalan lé puasa. Ban lewat aneuk gadih gok keunan keu mata tanyoe hana piôh-piôh. Ka jeuet piôh. Sabab pakon? Sama tajak intat pahala puasa keu gob. Hana peue tapeumeu'en puasa. Na istilah tanyoe jak peulalée puasa. Hana peue tapeulalée puasa sabab puasa kon aneuk miet. Nyang aneuk miet tapeulalée puasa, peue tapeulalée. Dan bang buka tunggu, baru jeuet tateubiet ibu bapak abang roban bandum nyoe, apabila sanggup kita nantinya menahan batin kita untuk tak mengatakan untuk orang lain. Mungkin lidah bèk kheun keu gob. Bak pakon, enteuk tameurumpok bak rot na macam-macam ureueng. Na nyang udeb uek keu ribu gohlom ikoh lom. Nyang, ai pakon hana ikoh laju uroe raya ka tu. Nyan pahala puasa bak uek keu ribu bang tegur. Wah, na muka pri dah nyoe. Na gob jak ngon inong jih, keubeutulan magak iju inong jih lagak lakoe. Mubalek mata bang. Na deuh. Na nyang modern kadang deuh inong jih lagak lakoe jih agak hanco biu. Teuga mak beukasi bang. Nan muka nyoe jeumui nyoe. Tanyoe sabab keumauan tanyoe cit keu gob dong. Maka meunyoe hak ék tateun lagèe nyan bang, leubeh gèt tanyoe teungeut di rumoh. Bulèe-bulèe na di rumoh. Meunyoe na jambô tanyoe lam blang, hak ék na ya. Halo, na mirip-mirip aku, halo, na kapu, na kapu. Duek guli, guli, duek, duek guli. Nyan, nyan dong buet tanyoe. Hana beulanja teungku, nyang lagèe cerita bunoe kalau mau aman. Malam uroe raya nyoe singoh, mulai, mulai. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan hadiah Ramadan yang pertama itu menjadi cahaya bagi kita ketika sampai di alam barzakh. Yang kedua, Al-Quran. Al-Quran nyoe ibu bapak dan bandum geupeutron lé Allah Taala juga di bulan Ramadan, tepatnya di malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyoe lebih baik daripada 1000 bulan. Sigoe taberamal bak malam nyan, pas malam Lailatul Qadar, sama lagèe taberamal 1000 bulan. 1000 bulan nyan berarti tunggu 84 thon 3 buleuen. Aléh 83 thon 4 buleuen. Antu ujong 3 thon rumoh pejabat nyang kuat thon mai thon nyan. Pokoknya tu sampai buleuen. Ya kan? 80 thon. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pas malam Lailatul Qadar, tameuseulaweuet sigoe bang, pahala sama lagèe tameuseulaweuet sabe-sabe seulama 83 tahun 4 bulan. Sama dubnan pahala. Jadi Lailatul Qadar nyoe hana peue preh jih. Kon deungoe-deungoe kon Lailatul Qadar teungku kon bak kayèe sujud. I, kreueh teungku. Beutôi. Tapi ingat, nyang sujud nyan roh daripada an-nafas, roh pepohonan itu sendiri. Segelintir manusia yang Allah nampakkan pepohonan itu sujud di hadapan mereka. Biôh. Maka bak mangga nyang na keu rumoh tanyoe, bak rambot nyang na cabeueng di ateueh bubông tanyoe, pakon hana musu-musu lam puasa bèk sujud? Berarti hana sujud? Disujud. Sebab kon bak rambot nyang sujud, roh daripada pepohonan itu yang sujud. Sebahagian daripada mereka, bak watèe nyan ibu bapak nyang mulia-mulia, geupeudeuh lé Allah, langsong bak kayèe nyan sujud, langsong bak u nyan sujud, langsong bak pisang nyan sujud. Maka Lailatul Qadar nyan hana peue preh. Malam 21. Malam 21. Takumit teuka iko rumoh kah dah. Ayu kopi bak inong kah. Kon beulaén bak mangga iko rumoh kah, ubit dong dak itu tuyuk tanyoe tu kan. Nah, mati nyoe. Bak mangga iko rumoh bah, cabeueng ka bibit tanyoe, di sujud nyan, di mati pada nyoe, beugadok sujud, maka saya bukan mati. Dak tapreh dari beungoh trok seupôt, dari seupôt trok malam trok beungoh, meunyoe kon jatah Lailatul Qadar nyoe bang, tak akan pernah nampak. Kita diperintahkan untuk beramal malamnya. Walaupun hana deuh takalon Lailatul Qadar, tapi malam Lailatul Qadar, kemudian na beramal, amal kita dihitung sama dengan amalan 1000 bulan. Sama untuk berapa bulan? Tarawih sama dengan 1000 bulan kita lakukan tarawih. Nyan ibu bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi teungku nyang teukeudi singoh meurumpok Lailatul Qadar, peue nyang lôn baca teungku? Peue nyang musti lôn baca? Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nyan baca nyoe. Hana carông bahasa Arab teungku, bahasa Aceh tu. Lakèe-lakèe ampôn dong. Soe teupeue kadang ibu-ibu nyoe meutuwah tuboh, Bapak. Ban tajak pajoh sawu, tabuka tingkat, takalon bak pisang, likot sujud mandum. Nyan kiban dulu, doa ju, "Ya Allah, Tuhanku, peuampôn desya lôn, peuampôn desya aneuk-aneuk lôn, peuampôn desya lakoe lôn, peuampôn desya meuleuntèe lôn." Kalau mantong cit sujud. Phôn desya tuan inong ngon tuan agam lôn, peuampôn desya cut lôn, cék lôn, bang lôn, peuampôn desya syedara-syedara lôn. Mantong cit. Ampôn desya mandum umat Nabi Muhammad. Mantong cit, peuriksa jih. Karena cit kubu berubah. Itu kamu kuboh ibadah dan doa kan lain kubu beda. Jadi udép usaha ni. Jadi bantakan lôn bak pisang ka ubah dan tameudoa ka hék tameudoa dan budoh-budoh bak pisang dak kudoh malako nyoe mangat mujarab. Ayah ibu tu. Takut aku meudoa ka, dia budoh-budoh tu peugah ikut tu qadar namanya. Budoh lakoe nyoe, idong meuteuntèe, keubeue deungon keu peungutan. Kamu nyoe lagèe nyoe keujadian, trok maté tanyoe lakoe nyoe teuingat lé tanyoe. Nyoe trok bak tingkat aja ka teukem. Keumané? Nyang keuinoe mak kah meukuboh ié babah nyan. Ratu qadar. Ya, itu qadar, ya. Itu qadar lé Bapak, ya. Pepohonan itu yang sujud. Maka karena demikian diturunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar itu, Ibu Bapak, teman bandum yang dimuliakan oleh Allah, dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia. Nah, di langit dunia itu, langit dunia itu langit pertama. Ini ada saboh pintu disebut dengan Babul, pintu nyan dijaga oleh seorang malaikat bernama Ismail. Ha, geuh nyan. Nyan pintu nyan dijaga lé seorang malaikat nan Ismail. Inan na masjid Baitul Izzah nan. Ha, Baitul Izzah, inan geupeutron Quran, kemudian inan baru secara berangsur-angsur. Nyan malaikat Ismail nyan mempunyai pasukan 70.000 orang malaikat. Setiap daripada 70.000 nyan na pasukan 70.000 droe sapo teuma. Nyan keupeue malaikat nyan? Untuk jaga langét pertama nyan. Teuma syaitan di langét jih. Syaitan tahu betul kapan pintu langét itu dibuka. Watèe teungoh ujeuen. Lagèe ujeuen pulo pintu langét teuhah, maka teungoh ujeuen na geulanteue. Keupeue geulanteue? Untuk dak syaitan ngon ék u langét. Jadi, syaitan nyan ék u langét bang, kon lagèe tanyoe ék bak u. Jadi, meusambung-sambung jih nyoe. Sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, sinyoe ék ateueh sinyoe, meusambung-sambung lagèe ureueng ék bak pineung 17 Agustus na. Nyang keu lagèe nyan syaitan ék u langét. Tapi nyang ék bak pineung kon syaitan, na ureueng. Untuk bèk tapeugah mai likot, lagèe nyan syaitan ék u langét, syaitan ék u langét, nyang keu lagèe nyan. Lagèe nyan bang ayah ék, ék, ék. Ilôn lé kilat, kusyuku ilôn lé kilat. Bri ilôn lé kilat, gulubung mijak lé kilat tu. Meutabu syaitan watèe nyan lam donya. Kota Saih rot meu-50 boh. Labu Haji di 15 boh. Pokok nyoe ka idéh tunggu, jeuet cit 15, idéh 20. Hana masalah. Nyan nyang putôh takue nyang teusuet jaroe. Syaitan hana maté jih walaupun teusuet jaroe. Geuhnyan teusuet ulèe, hana maté keunong gaji. Iraba ulèe teupeu. Mita ulèe nyan salah cok kon ulèe jih. Ulèe gob, turi phon ka. Nyan dipuwoe rumoh syaitan. Soe nyang tukang peuubat syaitan? Soe nyang peuubat syaitan? Teunyata nyang peuubat syaitan nyan tanyoe lé, tanyoe nyang ureueng tong-iek-tong-iek sekarang dong. Nyan keuh nyan dokto syaitan. Minta maaf ibu, minta maaf, aku tu ibu peugah haba tu lam ite tau. Jadi kamu nyoe teukeudi na kira ureueng tong-iek sekarang dong. Aneuk-aneuk syaitan nyang ubit-ubit nyan jimita pruet aqua jak teun. Pruet aqua syaitan, bukan pruet aqua tanyoe. Nyan keuh iek ureueng tong-iek sekarang dong ngon ubat. Untuk tabang, ya, kadang sakét idong, ya, peunong geulanteue sijih, ya. Minta bèe bak kaca. Tak tahu ya. Pindah. Beli punya jengkol. Puléh idong syaitan. Maka meunyoe na ngon-ngon dan nyang dong, saran dong jeuet takut lagèe jeuet. Ah, lôn kamoe lah anak-anak. Tapi, tanyoe na rukhsah. Na agama. Na masa-masa tanyoe kadang nyoe payah dong saran dong. Payah jak pakon cut saran dong. Pakon, pakai seni buli. Nam kita dulu. Maka di masjid-masjid pakai saran dong. Kon salah cit ureueng masjid. Sebab kon peulaén, na nyang pakai jeans, na nyang pakai liwuli, na nyang pakai liwija. Jadi kiban, pakai saran dong ju. Geuhnyan, nyan peuubah syaitan teungku, maka kiban dah peugét, maka peuubah, peuubah. Jadi, na rukhsah lam agama jih kan, jeuet to'i saran dong nyan apabila kita mudarat. Contoh laén, tanyoe woe lampôh jikét lé bui, sakét nyiek nyan na peue. Nyan na peue. Saran plueng laju. Jikenyai. Bentuk bui dong, sakét. Awai dong, itu, tunggu malam nyan, oh, saran dong, ya Allah, tunggu, buat syaitan, tunggu. Du. Di meukeubang bui lé nyoe. Pakai cit, bumoe ujoh-ujoh tu saboh alam. Hana masalah. Ubat syaitan, ka ubat syaitan. Kiban tapeugét maka bagi lé nyoe. Kira-kira nyan jih. Jih kan, makna jih fanatik nyoe, fanatik keu agama nyoe ibu bapak dan menuruti perintah agama nyoe, jih nyoe na rukhsah jih. Na rukhsah. Ha, lagèe contoh, laén tu. Ah, tanyoe pajoh bu pakai jaroe. Ha, kan? Na nyang pakai sendok. Kalau taseutôt Nabi tanyoe, Nabi semua makan makanan tu pakai tangan, pakai jari. Dan jaroe Nabi nyang mulia nyoe watèe geupajoh makanan, dua jari manis dan jari kelingking, jari kelingking dan jari manis ini, kelingking dan manis, hana keunong makanan. Itanyoe tapak-tapak jaroe, watèe hukôm jaroe ai. Untuk seutôt Nabi bisa? Hana bisa, Pak. Na saboh-saboh masa bisa taseutôt lagèe Nabi pajoh, na nyang saboh masa hana bisa taseutôt. Jadi, hana bisa jih tapeusulo mandum. Hana bisa jih. Lagèe contoh tu, Nabi makan pakai tangan, hana pakai sendok. Apakah Nabi, jameun Nabi hana sendok? Beusudok sendok, sudok na boleh, ya? Pakon cit geupakai jaroe Nabi tanyoe? Geupakai tangan Nabi kita ternyata baru-baru ini baru terbukti. Di ujung jari kita ini, ibu bapak, Allah letakkan bakteri yang baik yang dapat menghancurkan makanan itu dengan cepat. Meunyoe teukeunong jaroe, bagaih brôk makanan. Makajih, gulèe lam basi, gulèe lam cawan, meunyoe keunong jaroe bagaih basi. Bu lam kosmos, meunyoe keunong jaroe bagaih basi. Ada bakteri geupeuduek lé Allah, bakteri yang baik di sinoe yang dapat menghancurkan makanan itu dengan mudah. Maka meunyoe tapajoh ngon jaroe, usus hana meukarat that. Ha, lagèe nyan. Oh, lôn teungku meusti lôn seutôt Nabi, meusti pakai jaroe mandum, lôn han pakai sendok. Bèk lagèe nyan jih. Na jih masa-masa nyang meusti pakai sendok. Contoh, pajoh mi kuah. Ngon jaroe. Duek bak warong, "Bang, mi kuah satu, pakai telur." Cocok, Bang. Ureueng sendok dua, "Saya nggak pakai sendok, Bang." Pakon na pakai sendok, Bang? Tuton Nabi. Model lagèe nyoe pula. Mau hujong-hujong masa buah ni. Hana bisa. Ijih na nyang pakai sendok, mesti pakai sendok. Na nyang pakai tangan. Nabi tanyoe makan tiga jari. Betul. Peue nyang geupajoh lé Nabi? Kurma, roti. Tanyoe gulèe meusantan hana bisa lé nyoe. Pajan lheueh. Tanyoe meubuka keunoe gulèe meusantan lé nyoe jaroe, bak tarawèh kali lé mantong geutanyoe. Paki cit tunggu, keunyoe juru. Kuat ju jih. Kenapa lagèe nyan jih? Peusilah ju, turéh ju. Bèk rayeuk-rayeuk that cit. Jrai dalam. Nyan, jrai dalam. Sabab na seubahagian tanyoe manusia nyoe, bang, kan, suek tanyoe, oh, rayeuk, nurot babah. Sipak keunoe, sipak keunoe, sipak keunoe, sipak keunoe. Bèk lagèe nyan, beuseulôh ju. Nah, begitu. Geuh nyan. Abang, Bapak, Ibu, dan Bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang dapat membatalkan pahala puasa itu dalam, yaitu memenuhi perut ketika berbuka dengan makanan yang haram atau yang syubhat. Padit rugoe tanyoe kakak tateun deuk bang dari beungoh trok seupôt, sementara ketika kita berbuka dengan barang yang haram atau yang syubhat. Nyan saban lagée tapeugét saboh rumoh bak teungoh kota, gedung selesai kita bangun, kotanya kita gusur, hana manfaat. Kemudian yang seterusnya toh lom, yang dapat membatalkan pahala puasa, yaitu ketika berbuka terlalu kenyang. Trok. Sebab syaitan nyang paleng trok meunyoe dalam Ramadhan dua boh watée. Dua boh watée. Cot uroe, rab-rab bukan. Meunyoe cot uroe tanyoe mantong iblang, iblang jeureunéh. Ilueng jeureunéh. Meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, kita jeuet mangat, pakai tadi. Makanya abang-abang taman bandum, meunyoe keureuja lam puasa iblang bang, poh 7 tajak, poh 11 beukatawoe. Poh 3 tabeurangkat, poh 4 tawoe, atau poh 2, poh 4 tawoe. Lagée nyan jih. Batasi keureuja tanyoe lam buleuen puasa. Sabab pakon? Bak keureuja lam puasa nyoe keuh syaitan teuk jibisik dalam hati tanyoe, jeuet meubuka. Nyoe pulang ka 16 watée, 15 watée. Buka ju, kon buka ju, kon buka ju, kon peulaén tu. Nyoe bajée woe raya nyoe gohlom na, péng ka hana. Nyoe beulanja di rumoh ka hana, meunyoe ka puasa hai ka keureuja, meunyoe ka keureuja hana, hana ka keureuja hana beulanja, jih keuwajiban ka. Kamoe buka ju. Na pokok lôn Tuhan maklum keuadaan ka. Dak kamoe buka dak hana beungéh Tuhan. Ka ureuëng keureuja, ka ureuëng hana, kamoe buka ju. Inoe syaitan. Watée nyan ka teusalah Tuhan watée nyan. Hana peue-peue, hana Tuhan, hana beungéh Tuhan. Karena keuadaan ka lagée Tuhan cit nyang tukang peugét. Meukarat ka lagée Tuhan nyang tukang bôh. Tuhan maklum keuadaan ka, kamoe buka laju. Buka laju. Inan geutanyoe wie uneuen hana ureuëng taseunom ju lalu gitu. Ka troh tadeungoe. Menyesal kita setelah itu nantinya. Ha, nyoe ingat. Kemudian yang kedua, pajan lom toh syaitan ngon tanyoe, watée keuneuk meubuka. Jaga lom. Siat-at mata tanyoe bak ju. Ada di baju. Padahai deuk tanyoe hana lé watée nyan. Haus tidak kita ketika itu. Tapi mata siat-at bak ju. Pakon? Dipeubudoh selera makan oleh syaitan. Budoh selera makan. Makanya tanyoe nyang agam dak jeuet lam puasa nyoe, bék sering tajak bak dapur. Kalon ka di meja nyoe. Nyoe, nyoe ilée nyoe, kemudian kutambong ngon nyoe, kemudian kutulak ngon rujak nyoe, kemudian baru ngon iboh timun, baru tarik pokok. Nyoe bék, paki cit. Peuteun. Peuteun. Cok ie. Lagée nyoe dia buka. Ilôn kalau lôn di rumoh buka, bang, langsung lôn bubu ju. Nah, bubu ini. Lôn bubu ju. Cok ie, jép. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya. Kemudian jép ie biôh, kemudian jép iboh timon, cok timon bubu, bubu ju. Bubu. Lheueh pajoh bu, keumai? Keumai? Nyan lheueh nyan bang, ya. Tapi bék bu tamah jih. Ilôn ojek lagée nyan jih, bu tamah, hana pat idup di debat timon bu. Model reuloh-reuloh silah dah hai. Bék jih lagée nyan, bu biôh lom. Peuseulamat nyawöng lom. Atau tameubuka, ya kan? Pajoh kueh sikrek, tulak ngon ie, piep rukok sibak. Kalau mil peuhabéh sibak, kalau samsu bék. Mil peuhabéh sibak, kecuali samsu boleh digiling. Daripada giling ah. Peureubiet bakong di luwa. Jadi tertarik lagée atak pada apui. Nah. Ha, ya. Nyang peuhabéh sibak, lheueh nyan bak sagoe seumayang, lheueh seumayang ujoe peurasa deuk, insya Allah hana teurasa lé deuk. Ujoe kan? Ha, tapi meunyoe tapeudiyeu inan ikeue makanan. Nyoe gah beulimot. Nyoe payah lheueh ngon babah nyoe ngon bungo nyoe. Abu mak bungo, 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 bungo. Cit han lheueh hi. Uleuh siat muh, muh, muh lom. Nyang meubuka 12 jam apa tanyoe agam biasa? Tanyoe agam bah. Ie siblah kueh, siblah rukok, siblah. Rata hana teuma piep dia rukok ah. Sak laju dia, sak laju dia. Ikot meugeureuek angén jiteubiet tanyoe, bau-bau ai teubiet lom. Nak duek keunoe. Nyoe bacut pahala puasa nyoe. Ilôn teungku lôn meumita cara haleue teungku. Ngon nyang haleue kumeumita teungku. Beutôi. Lôn pajoh barang haleue, dak troh barang haleue teungku. Beutôi. Allah sangat benci. benci kepada perut orang yang dipenuhi dengan makanan yang halal. Peue lom nyang hareuem. Engka cat teuh, meunyoe itu, kalau seandai jih glang tanyoe bisa dimusuhi, itu meunak di dalam. Ih, muat peue nyang na dalam tu. Padahal na bisa dimusuh. Maka peuteun bang tiup-tiup, peuteun, peuteun. Ini kan, perkara yang dibenci oleh Allah, mengisi perut dengan makanan yang halal terlalu penuh. Beungèh Tuhan keunoe, banci Allah keunoe. Perkara yang makruh, walaupun tapeubuet nyang makruh hana meudesya, Tuhan banci keunoe. Ya. Makanya buet taleuek nyan walaupun jeuet buet taleuek, meuguncang aras. Allah benci kepada orang yang suka mentalak. Dia perlu taleuek. Makanya meunyoe keudeh na beungèh ngon inong, tundek ngon inong, bèk peuteubiet-teubiet kata-kata taleuek. Kiban cit, peuteun-peuteun até ilèe. Ingat keu aneuk, ingat keu keuluwarga, ingat keu ureueng chik tanyoe. Hék that ureueng chik tanyoe bak jimeuseuha untuk jipeukawen tanyoe ilèe. Abang, bapak, ibu, bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Al-Quran yang akan menjadi lampu bagi kita ketika sampai di dua alam nantinya, alam barzakh dan alam akhirat. Al-Quran nyang tu, nyang keu bacaan Al-Quran nyang tatem baca. Makanya ibu-ibu, 16 uroe teuk, 14 uroe teuk tapuasa nyoe. Bèk panyang, biôh jih. Bèk saboh surat, saboh ayat jih. Woe tarawih buka. Atau lheueh seumayang maghrib buka aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Sadaqallahul Azim. Kadang orang buka tak kalau habis je. Malam tengok, Allamal Quran. Sadaqallahul Azim. Ya. 30 uroe, 30 uroe ayat macam tu. Aja. Daripada hana. Pakon ramé tanyoe kakak nyang mengakui Al-Quran kitab suci, na nyang 5 thon, 6 thon, bahkan na nyang trok 10 thon, belum pernah, tak pernah kita menengok Al-Quran. Nah, ya. Nyoe adik-adik nyang muda-muda deh. Betapa banyak daripada kalian yang tak pandai membaca Al-Quran itu kitab suci kalian. Hana carông tabaca Quran. Makanya bukan daripada kecil bunoe, untuk pemaju agama, pemaju gampông diserahkan kepada pemuda-pemudi, setidaknya kalian bisa Al-Quran. Beutatu'oh cara seumayang. Bukan cuma administrasi gampông atau nyang huköm tanyoe, tapi keagamaan kita juga mengerti. Meurunoe baca Quran. Kalau kamoe di Labuhan Haji deh, Bapak, lam buleuen Ramadhan lagèe nyoe na peuet inoe, ka peuet inoe. Inoe na? Hana dia? Na? Sama. Ha. Na deh. Nyoe adik-adik tu. Tanyoe nyang hana carông beuet. Tameurunoe bak teungku kadang tanyoe ka rayeuk malèe. Duek inan. Ka lam Quran. Enteuk inan main HP dah. Piôh siat main HP ya. Kon teupiôh sabe dah siat. Lheueh beuet teuk tutoe beutôi teungoh beungoh. Kalau inan, tangan tameurunoe. Kapan lagi kalian bisa belajar, mau belajar tentang Al-Quran? Beuet. Nyoe adik-adik nyang beuet. Kalau kamoe idéh ibu, kona diidak kui. Ada-ada ureueng gampông kon na teuma jatah kui, dak kon ureueng beuet. Inoe lé. Alhamdulillah, kami ada tu. Nanti kita laku. Tunggu hati awak nyoe. Sebab ureueng nyang duek bak masjid nyoe, ibu bapak, sibuleuen peunoh nyan jipeukhatan Al-Quran untuk peuglah fardu kifayah. Sebab lam saboh gampông nyoe beuna sidroe nyang khatam Al-Quran. Sithon beuna sidroe, meunyoe teukeudi hana ban saboh gampông di Indonesia. Jadi makajih na buet meuseujid, deungon tuha-tuha tanyoe dilèe geupeugah buet meuseujid keupeue? Untuk peuglah fardu kifayah. Awaknyoe teungeut di rumoh, kamoe beuet inoe, ka intat kueh. Jadi meunyoe awaknyoe intat ayam mangat keu biôh, nyan maksud jih. Bèk keu boh godok sabe nyang kira-kira ka keuh lagèe kayèe nyan. Leumbut-leumbut, alhamdulillah. Kupi ya sigoe kupi susu. Mangat dak até kamoe meuseujid inoe. Aduh, apa? Boh intat, boh. Dan tanyoe dek nyang beuet bak meuseujid lagèe nyan cit. Meunyoe gohlom gèt tupat tajwid, bèk karat ngon mic ilèe. Enteuk tapeugah enteuk awak gampông hana jih lé teungoh baca Quran dulu. Ka beungèh keunoe ayat Quran. Kon keu ayat Quran na beungèh keu awak nyoe, keu su awak nyoe. Beulaku ya ngon dah teungoh peubeda bèk mic ilèe, bèk mak mikrofon. Afala ta'qilun. Nyoe beutôi lagèe nyoe. Tapi coba kadang mangat pun awak nyoe. Hana umat muslim nyoe nyang banci deungoe bacaan Al-Quran. Bila na lam batin nyoe telah teugantung ngon ayat Al-Quran, Bapak Ibu, yakinlah ketika itu bahwa kita lebih hina dibandingkan Abu Lahab. Abu Lahab mantong galak ngon Abu Jahal deungon Quran. Pernah awak diboikot Al-Quran di Arab nyan. Wahai penduduk manoe, penduduk Quraisy, tanyoe bèk taboikot, nyoe hana meu'oh. Pakon? Ramé awak tanyoe tamong Islam, tamong agama Muhammad karena deungoe bacaan Al-Quran. Luar biasa sihirnya Al-Quran itu. Jadi kiban cara Bang Hab, itu dia Abu Jahal. Geuh nyoe cara nyoe, taboikot. Boikot akibat meunyoe na Muhammad dan sahabat Muhammad membaca Al-Quran, tutup linyueng bak awak nyoe. Mak lagèe nyan, Bang? Lôn bang ka lagèe nyan cit. Mai bak lôn lagèe nyan cit. Boh pengumuman kepada penduduk Quraisy semuanya, bila kalian mendengar Muhammad dan sahabatnya membaca Quran, tutup telinga kalian. Jangan kalian dengar. Suatu saat nanti kalian akan meninggalkan agama nenek moyang kalian. Ramé syedara tanyoe nyang ka ikot teumpat jideungoe Quran. Tôp beliau. Setuju, setuju. Laju. Siuroe dua uroe, Abu Lahab hana jideungoe Nabi baca Quran. Hana tutoe. Meugantoe minggu, ada terasa berkeinginan lam batin Abu Lahab nyan untuk deungoe Nabi Muhammad baca Quran. Teupeugah hana mangat, oh mangat baca Quran tadeungoe su kuah. Nyoe tadeungoe Muhammad baca Quran dan nyoe boh peraturan. Bèk deungoe, ka tanyoe teuma buka. Ah, nyoe kuteubiet buat deungoe Muhammad baca Quran di ka lom malée Lahab, malée Jahal, ka nang peue. Malée. Kira Abu Jahal malam tadi ingat keu Nabi. Jak deungoe di Bang Lahab nyang na meupeue-peue boh peraturan. Udah tu. Keuneuk deungoe keunoe peraturan. Han tadeungoe hana mangat deungoe tanyoe. Iya, Abu Jahal, di mana dia Abu Lahab? Nyoe malam nyoe bak kuteubiet kujak rumoh Muhammad. Kon Jahal pasti deungoe. Pasti deungoe. Sebab Nabi teungoh malam baca Quran. Hei, dia Abu Jahal bilang kan? Nyoe malam nyoe kujak rumoh Muhammad. Bang Hab pasti deungoe. Ada jak tu. Sidroe tamong rot blah ni, rot blah nyoe, sidroe tamong rot blah nyoe, kama Nabi nyoe. Trok bak sagoe nyan. Teungoh meujingeuk, bandua meujingeuk. Ai, kheun Abu Jahal. Bang, bang. Heeh. Tubuh bang nyoe, bang. Baik kan buet nyan. Di bang nyoe bèk keunong nyoe, bai tanyong nyoe, tanyong juga ya. Tubuh bang. Ikah buet nyan. Teuadé bandua mata dua. Tubuh. Tak tapeugah dan barang gaki, oh mangat su bacaan Al-Quran nyoe. Nyang geunyai lom di malam nyoe deungoe nyang keuneuk nyan teuingat lom pike lom malam nyoe kah deungoe kah jaga kah. Ilôn pike bang deungoe bang ka na lagu wajib. Malam duit nyoe tiep dua-dua dan nyoe dong bak bak dong. Lagi Abu Lahab dong galak deungoe bacaan Al-Quran. Pada kita nyoe, cuman nyang kira-kira tajwidnya beres. Kan ada lagi. Irama na mubiu dan palék-palék. Bèk bayati bak soal, bak jawab, jawabul jawab ka Hijaz. Talawok-lawok. Di timoh-timoh dah kudu kak mané biu. Manyang beungèh gob. Lagèe nyan, kon beungèh bak su Al-Quran. Maka beuet jok Al-Quran beuet. Nyoe adik-adik lôn belajar kalian Al-Quran dengan baik, insya Allah Al-Quran nanti yang akan membantu kita ketika sampai di hari akhirat. Iqra'u Qur'an li'annahu ya'ti yaumal qiyamati qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Al-Quran, karena Al-Quran akan sampai pada hari kiamat untuk memberikan syafaat kepada orang yang membacanya. Baca Quran. Bang abang, baca Quran. Tanyoe teungku-teungku, baca Quran. Bèk tapeusét ngon teungku tanyoe, han tatem lé baca Quran. Han sét ngon teungku-teungku tanyoe nyoe. Makanya adik-adik yang belum carông baca Quran deh, maka sulitlah bagi kalian nanti untuk menjawab pertanyaan Mungkar Nakir di alam barzakh. Wa ma imamuka? Meuteun singoh han tatem jaweueb, Al-Qur'anu imami, apabila kita tak pandai membaca Al-Quran itu sendiri. Maka abang-abang teuma lagèe nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, meurunoe dek, meurunoe baca Al-Quran. Abang, meurunoe. Ibu, meurunoe. Meunyoe hana carông, lagèe meurunoe bak lakoe. Hana item meurunoe di lakoe, wajéb bagi sidroe lakoe jak mita gurèe untuk inong untuk peurunoe Al-Quran. Sebab nyan fardhu ain. fardu ain. Setiap harinya kita berkekalan dengan dosa apabila tak pandai membaca Al-Quran. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, 15 uroe ka tapuasa, na 16 uroe ka nyang ka puasa. Mudah-mudahan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, bacaan Al-Quran kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan mudah-mudahan tameulakée bak Allah, dak jeuet Ramadan yang Allah titipkan kepada tanyoe, kemudian Al-Quran yang Allah turunkan sebagai kitab suci geutanyoe adalah menjadi lampu penerang bagi kita di dua alam nantinya, yaitu alam barzakh dan di alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak tuan bandum, poh 12 lewat ka hana teukarat di dok. Dan pidato dak cit hana uleh, juga poh 12 lewat, no. Kalau lagée manok sakét, ya. Manok, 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 manok. Jadi, peue cit inoe, pat na silap, deungon keu meu'ah, berikan meu'ah. Ka ibu bapak pun meu'ah. Oh, betul ni. Tameudoa yuk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.